Et bon retour YouTube. Alors on venait de gagner le horloge. Il y a la baston de boisson. Ça, puis après tous les merdiers ici. On va faire la boisson. Hein? Mais attends, mais vous foutez de moi? Vous allez pas me faire croire qu'il est là-haut, hein? Comment ça, y a pas de truc de boisson? Au secours? C'est pas drôle. Vendu. Bah tant pis. Best not to draw attention here. Ah! Évidemment. Évidemment que ça va être là-haut. Ouais, d'accord que là, je rentre là-dedans, oui. Bon, on va pas être content, là. Hein. Ouais. Il va m'énerver. Super! Bien sûr. Je suis en train de sprinter, le gars il arrive à... Oh la vache. Oh t'es choqué toi. Pas honte. Bien tout ça pour aller récupérer un truc ici. Mais comment ça, il y a encore quelqu'un là? C'est bon là? On me fout la paix. Non, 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 non. Rien à voir. Bien sûr. C'est bien évidemment ça que j'avais demandé. Oh, évidemment, c'est un truc où la portée est barrée. Ouais. Ah oui, d'accord.
mettre un point. Attends. Ah, j'ai pas de... ouais, titane. On est en déche de titane. Allez, cheval. Merde, j'ai trébuché sur le chien, pardon le dogo. Je t'avais pas vu. Vraiment, y a pas une barque ici là? Non. Super. At the west side of the town. Il est où ce trou du cul là? Ah, il en avait de ce côté là-bas, d'accord, ok. Bon, il est où notre forgeron là?
There you are, Gunnar. And with a smile I haven't seen in some time. Over here. Eivor, thought I smelt you on the wind. Gunnar, with the speed you left home, I thought you'd been carried off by Valkyries. I have. This Valkyrie right here. Brigid. My own heart's root. Meet Eivor. It takes a rare woman to nail down our Gunnar. Lavendine da, with my really. What? Good to meet you as well. How did you find a woman in these backwoods? She came through the settlement selling runes, outshone every stone in her satchel. She offered me a trade, a rune for a brooch I was making. I got a better deal. But she loves the ugly little thing. Have you a family, Brigid? That mom and dad carried Evan Gillid and Anun. Cannon help druise me. Brigid man Power, the last high priestess and elderman. They since passed on. But the current elderman looks out for her. I should like to meet this elderman of yours, if our kinfolk are to be joined. A union forged in love. Come, we go find him. Oh, and don't blame me if he's heard a tale or two about you. What about it, Bridge? Dim Jolch. You two bags of air sich gumpas Gillid. Elle parle en gaélique, forcément, elle est un peu compliquée à comprendre. Il comprend quelque chose, lui. Right, no daylight to waste then, huh? Mais on peut avoir un traducteur automatique, s'il vous plaît? So the elderman may have heard a tale or two about my exploits. Not all from me. Your name will be on the lips of every skald for years to come. And the merchants here are not unsettled by lurking Vikinger. They come from all over to celebrate Samhain. Most are too busy with the festivities to pay us mind. Samhain? Is that what these carved roots are for? This tradition? Aye. Faces cut into lanterns to ward off evil spirits and guide children home. They have a haunted look about them. Let's bring a few back. Ouais, Jean-Pierre, pas parce que je suis devant toi de 3 mètres que... Enfin, au secours, quoi. There is the elderman. Gunnar. Oula, une tête de vainqueur, lui, encore. A good leader, seeing to his people's needs. Let us join hands when his task is done. Il se fait tuer maintenant. Then let's introduce you to Tewdwr. Non, il va pas se faire tuer, le gentil. As clammy as a dead haddock, but his heart is in the right place. And he'll be elderman after Gunnar. Tewdwr, this is Eivor, my chieftain. Ah, yes. The way Gunnar speaks, I expected, Me to ride in on a winged horse. Cure the sick and the blind. His compliments are as blunt as his hammer. Ah, more pagans crowding our table. Just lovely. Well, what brings you here? Have I wronged you? I'm here only for the wedding. Where I come from, we do not poison the well of friendship so swiftly. And what has Dane friendship done for Christian Mercia? Unseated godright kings for puppet rulers? I'm here as a friend to Gunnar. I do not like to make enemies when breaking bread, so tread careful, boy. Apples! Eivor, wait until you try the cider. You like cider, eh? Tewdwr? Cider? Ah, you must be Eivor. Tewdwr, I see you've welcomed our honored guest. Come just in time for my last Samhain. At your behest. We welcome all pagans set upon God's own Gloucester. Tewdwr, as your harvest king, I demand that you remove the turnip from your arse and be merry. So you've come to meet the family.
before you whisk my Brigid away to her life as a smithy's bride. We're honored to have her join the Raven clan, but your lush landscape will be hard to match. I must give away girl and land in this misty season, but Gunnar is a good man, and he speaks tirelessly of you. If you will excuse me, I have matters to attend to. Ah, yes, the shrine. And with so many thieves and fangs on the path, a fellow may fall in God's service. Cynon, I do not need a heathen escort. Youth cut down in its prime, without even the memory of warm thighs and cider to sustain him in the afterlife. Then by my honor, I shall not rest until I return him to you safely. Aye, Tewdwr? I see I am outmatched. Though it Dane joining in praise to Saint Kenhelm, God will weep. My lady love calls, Eivor. Oh, if you'd like to join us later, we're going hoodening this eve. Go, may you have a fire-forged friendship. Watch for fairies, fenfolk, and fiends. I have a hand fastening to oversee, an apprenticeship to officiate, and a pig to slaughter. Pauvre cochon. Well, shall we then? Oui, bah, t'as 2 secondes, c'est bon, on dit au revoir. On est pas des bêtes. Ah, il me casse déjà les couilles, lui. Mec, vas-y, t'es un Dane, t'es qu'une merde. Vous avez qu'à faire mieux. Sour. Cynon humors these pagans too much. It is the first thing gone when I melded them. Fires and magic, spirits in the air. Gloucestershire has strayed from God's light. People need carousing, especially before the winter frost. A festival brings warmth and cheer. God's light does not dim as the nights chill, but the winters are hard upon the children. Seeing them run around. It lightens the heart. Are there priests in your lands? I've met a few, liked even fewer. The profane has gone unchallenged here. I alone am the reformation. They are a flock in need of my shepherding. And how will you lead this great renewal? They will fill the church's pews, and we will thank him for all the gifts he brings. Not false idols of wood and clay. And yet, are we going to pray at the idol of another? Is this Saint Kenhelm your god? No, and we do not call him such. He is simply closer to the Lord's ear. Low in a mead of kine under a thorn, lieth poor Kenhelm, king-born. Is this land not beautiful, Eivor? Aye. Look, the path is untouched by danger, so your company is not needed. You're a kinder man than the mask you wear. You won't be rid of me. I'll keep my word to Cynon for your safe return. I don't understand this Christian praying. I thank Odin while standing. Why get your knees dirty? To humble ourselves before God. Besides, I've dirtied my knees doing worse. That sounds like a tale I'd like to lend my ear to. Please, Eivor, I must pray. Should I watch, or turn my back? Oh Lord, gift upon this lowly servant your greatest gift. Patience. I'll not have to interrupt your prayer to protect you, Tewdwr. And yet you insist on doing so. What is it you are looking at? A hare? Tewdwr, get to safety. Non, on pense. Find somewhere to hide. Where did they come from? Non, non, j'ai pas besoin d'aide d'un Dane. Mon cul, tu te serais fait troncher en deux. Viens par là, mon gros. That was close. Un petit merci, peut-être. Eivor, thank you Ah, voyons. for saving my life. It is good I was here to protect you. Maybe Cynon has the eyes of prophecy. Splood, cloven-hoofed and sent by Lucifer himself. This land must be returned to God's grace. More likely the shrine is in their territory. Lord, we thank thee for your protection. It's not safe here. Give me my moment's prayer, Eivor. I ask only this. We should return to Gloucester, unless you'd like to thank the little martyr here for tonight's feast. I'm not a babe in the woods in need of constant guard. Go on without me. I gave Cynon. Yes, your word.
And when I see him, I will say you protected me from being skewered upon those devil's tusks. Oh, and Eivor, I owe you a drink at least. Later, if you'd have one. Find me at the festivities. Ok. Et il va se faire buter pendant qu'on n'est pas là. Ah, ils vont faire ah là là, tu l'as pas protégé, pas bien. Alors oui. Mais du coup. Alors, comment fais-je? Il doit y avoir des bidons explosifs quelque part. Genre là. Ça c'est cool. On va chercher 3 quarts d'heure. Un petit bout de tungstène. Avec un petit peu de bol, j'ai directement ce qu'il me donne. Vraiment là? Vraiment. Et là, ça passe. On respire. Donc ouais, avec un peu de bol, on a directement ce qu'il faut comme ressources ici. This bullhead small. Oh putain, c'est les poissons. Putain, 10. C'est énorme. Bon, on va essayer, écoute. Hein. Juste que je trouve. J'en ai pas déjà des bullheads? Small, voilà, c'est sûr. Donc j'en ai un, il m'en faut encore 9. Oh, les petits là-bas, là. Mais... alors, est-ce que ça marche? Non. Ça ne marche pas. Quoi? Vous êtes sérieux?
Pêchez pas à l'arc chez vous? Bon, on va les pêcher normalement parce que visiblement à l'arc ça en défrise plus d'un. Lots of hungry fish here. Ah, même pas du tout. Brown trout. C'est pas du tout ça qu'il me faut, moi. Là, c'est des gros. Moi, il me faut des petits. Voilà, il y en a plein là-bas, je pense. Alors, attends, on va essayer de choper ça. Putain, il m'en faut 9. Ça va prendre 200 ans à faire. Ça va être insupportable. Mais ils sont tous là? Mais non. Ouais, puis je vais pas jamais prendre ceux qu'il me faut, donc... Quelle est la quantité de poissons qu'il y a? Avec tout ça, il n'y en a pas un seul qui est mort, vous êtes sérieux là? C'est encore une truite à la con là. Alors le truc des poissons, c'était ouf. Putain, c'est chiant que ça soit pas direct sur la carte, que tu puisses pas voir quand ça correspond. Ça, on s'en fout de ça. Le truc des poissons, c'est bon. Gloucestershire. Bah pourtant, on va en avoir là. Attends, mais il n'y a plus aucun petit. Ah mais allez quoi, putain. Putain. Pourquoi ça prend autant de temps à mordre quand il y a autant de poissons? Ça m'énerve. Allez! Putain. 6 heures après. Putain, c'est quoi ce truc là? Un burbo. Ah, mais il n'y a pas les poissons que je veux en fait ici. C'est ça qu'on est en train de me dire.
Je veux juste pêcher les poissons. Pourquoi vous me pétez les couilles? Pourquoi je peux pas? Je comprends pas. Mais ça c'est des truites encore, on est d'accord? Cette petite merde là, c'est de la truite ça. Ah non, boulette. Donc il y en a ici, d'accord. C'est juste qu'il n'y en a pas beaucoup. Donc ça c'est une truite ça. C'est lesquels, putain. Deux. Merde, des brown trout, fuck. C'est pour les bons. Oh merde, un régulier. Dommage. Technique qui proc. Avec tout ça, les gens vont être pas mal, non? J'ai eu tout sauf ce que je veux, j'ai l'impression. J'ai eu quelques bullheads. On en est à combien avec tout ça? On en est à combien? Bullhead small. 6, il m'en faut encore 4. Tape dedans, c'est pas grave. Putain, j'en ai pas eu un seul de qu'il me faut là. Ah non. Je commençais à être à court de flèche moi. Non, c'est pas ça que je veux faire. Putain. C'est ça. Et tout ça, c'est des poissons, je m'en fous.
Ce sont les poissons qui m'intéressent. Toi là-bas. Bullhead small, plus que 3. En fait, comme j'arrive pas à les voir correctement. Bon, ça c'est détruite. Je retourne là-bas. Ah, saute, idiote! C'est ce qu'il me faut, ça, non? J'ai plus de flèche. Un small, ça va être la même chose. Un bullhead, donc plus que 2. Ça c'est un régular, donc plus que 2 toujours. Il me faut des flèches. Bon, c'est pas mal. Mais attends, je suis con, j'ai le... Ah, non, fous-moi la paix. J'ai les arcs courts là. Ça doit le faire aussi. Merde, c'est un burbo, fuck. Rien à voir avec ce qu'il me faut. Ça avait l'air bien ça. Ah, c'est beaucoup moins précis par contre. Ça c'est bien ça. Merde, c'est encore un burbo, fuck. Ça c'est un gros. J'arrive pas à voir en fait. Ah et puis ça dure 2 secondes, c'est relou aussi là. Quoi ça sert? Parle, c'est de la merde, ouais. Pourquoi je n'arrive pas à trouver des petits machins qu'il me faut là? Ah, c'est pas précis du tout, c'est relou, vas-y, c'est bon quoi. Ah, puis lui, elle qui me fait ça, vas-y. Putain, mais je vois que dalle. Ah, puis les reflets, ça aide, ouais, super. Toi, là, tu vas être bien, toi. Ah fuck, c'était un régular. Après, une fois que j'aurais pêché tout le poisson du coin, je les aurais forcément. Donc ça c'est des burbos. Ça va être un régular. Ça sert à rien. J'arrive pas à avoir les poissons que je veux. Ça m'agace au plus haut point. Ça c'est bien ça je crois.
Merde, j'arrive pas à les voir. Putain, c'est pas vrai, vas-y là, c'est bon quoi, je veux 2 poissons, faites pas chier. Alors ça c'est des burgots. Vas-y, il manque 2 poissons. C'est un burgot. Putain. Ah, j'en ai marre, vas-y. Il est pas précis du tout cet arc en plus. Enfin, je sais pas comment ça marche. Mais... Ça c'est bien ça. Non, ça c'était bien. Non, c'est une truite de merde ça. C'est une truite, tout le monde s'en branle. Putain, mais on voit que dalle avec ce putain de, cette putain de vision, c'est relou. D'une force. Bah, je sais pas, écoute. On manque toujours d'eux, je sais pas comment faire pour en avoir plus facilement. Ça s'en est ça, dès qu'il me faut là. Bah va dans l'eau. Yes. Ah voilà. Bon, j'aurais juste flingué toutes mes flèches quoi, c'est tout. Puis après il faut les récupérer les flèches quoi. Ah merde, j'ai oublié de mettre le point de... Le skill point. Hein? Qu'est-ce que tu veux toi? Faut qu'on stoppe. Revenge note. Les poules. Eivor, there you are. Here I am. So, what adventures did you find in my absence? Escorted Tewdwr to the shrine of some Christian saint. Our path was not peaceful, accosted by a singular of boar. Odd, but path na usually saf. To the Brivo. But you saved his hide. I bet it was quite the sight, 2 of you as a pair.
How did Tewdwr become Cunan's successor? He speaks with his god's fire, but I do not quite believe it. I watched the Egloi's father's Harden call on Tewdwr. He believes my vanade quite do. Tragic that is. But I think the lad can still be molded, Eivor. You might be just the one to do that. I need a drink. Try the cider. It's from last year's apple harvest. Skull. Skull. Petit peu de cidre. Nom, nom, nom. So, you invited me to a hoodening. What mischief is this? Ni gwisgalan fel y Sprydjon and Creatures of the Vale. The bag for treats. Throw Je a peux kiss to comprendre, ouais. give Sir Glut to otherworldly visitors, and if you dress as one, you'll get that bounty yourself. Freely given. I've only seen such a thing done at feasts. Then we turn you into a beastie and have you roam the hills, braying for sweets and drink. Oula. It's hardly a disguise. Just a cloak and some bones. Nonsense. You are the very spirit of the Mary Louved. Now, let's hooden. Become the Mary Louved, the spirit who sings for cake and ale. You cannot have your cloak back until we leave. I'll Knock keep on this doors. covering. But even a knife to my throat. Gunnar, if no one else stresses what... Ah, gros gros. Trick or treat! What business have you? Oh, the Mary Louis. Right. We're doing cakes instead of beer this year. Sour night and the moon is high. Mary Louis haunts my door. Give me sweets and candied treats. The kind I most adore. Here then. Sweets for the Mary Louis. You've earned it. Attends, mais faut faire du flighting aussi, non mais où Are you playing the role of trickster spirit? Can trickster spirits see? The eye holes in this mask are terrible. All it takes is a mask and some suitcase to turn you into a gentle skull. I am not going to sing. Toc toc. Are you ready to rhyme with me? Down the road from my abode, there is an open vale. I've been here knocking and a-walking. Now give me cake and ale. Brilliant, that is. Putain, mais donne de la bière. Lads getting into their cups, scaring the wee ones. Vas-y, toc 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 là. File de la bière. Pied à terre. Goody. Oh, thank the gods. We've been waiting for children all night to empty our stores so we can go to the party. Have some extra. Oui, d'accord. Look at these cakes. Sweet as honey. Mais c'est pas du Gunnar. cake, c'est du. You C'est should see this. du fromage. Gunnar? My cakes. Mais il est où ce con? On le piaf. What do you see, Cynon? Par là-bas. Ah, gros gros. Pourquoi il y en a un pas qui Gunnar! parle? Oh, damn. You are either fearless or stupid, boy, to speak to someone of the Raven clan this way. Fitting name for scavengers. Winged rats taking what isn't yours. I'll pick out your eyes and feed them to your god. Gunnar, we are guests here. Let him go. We can hooden more. You seem to want your nose broken, so let me oblige. Sérieux, le mec, Christ and tall. mec comme ça, tu veux que je te frappe? Ok, bah, c'est parti. Je t'éclate. Eh, c'est moi la cible. Petit con. It's you lot we should be burning alive. Ouais, 2 contre 1, vas-y, on lui démonte. Ah ouais, t'es comme ça, toi. Are you sure you don't want to stay in Gloucester? They know how to have fun. Oui.
Gunnar. Ah putain, tellement rapide son attaque à lui. Tiens, dropkick. Allez, bouffe. On va peut-être relever Gunnar quand même. Enough! Keep your brawls to the other side of the river. There's children about. I don't answer to you, witch. Thomas Fletcher, I brought you into this world, wiped your mother's birth blood from your face. Mind your tongue. Let's see that leg then. It's nothing. Careful with the old man. He's had many winters' worth of wounds. Ti Lucas. Modron's a gumpas to patch this land. Your aid is welcome. Men drown themselves in ale on Samhain. But I fear for the fragile peace when Tewdwr becomes eldermen. If Dina fall, regardless of poiser poor. That man called you a witch. I lead those who follow the old ways in Gloucestershire, but I offer my healing services on both sides of the river. Gwenny, my love, go back to the house and bring me the garlic salt. And the worms? Are we cleaning or cutting, Mother? Yes, grab the worms just to be safe. Now go, child. I promise not to cut it off before your return. Man, give me strength. Ma Modron is known I'm a humor towel Gudran. I'm glad you all finding my mortal injury so funny. Go, Eivor. Make merry and try to loosen Tewdwr's shoulders. Modron, you do not have to save his leg. I'll understand. That limb will be fine, but no medicine in England will stop the dribble from his mouth. I do not work miracles. Ah non, non, c'est bon, coupe-lui la jambe, vas-y. Risque rien. Ouais, super, c'est pas comme s'il y avait un câble, des poteaux et tout ça pour grimper et pas tomber dans l'eau, ouais. Bien joué, la conne. Au secours, quoi. Bitter ale and sweet friends. That is a fine way to end a day. Alone with your thoughts at last. Eivor, perhaps. Every moment is sweeter when you are the Harvest King. All this bounty. Soon, I will join it. But eat, drink, enjoy all that Gloucester's lush woods offer. Eivor, there you are. Tewdwr, You're well met. Gwilym here has challenged my honor in a contest of drinks. Join us. The lad will be easy pickings. C'est parti, go. give me a cup. Some ale, then. One for me as well. For a shaveling of the Christ Lord, you have a lot of scars, Gwilym. Not every tonsured man is a wet-eared abbey, babe. I came to God after I had scarred my soul with sin. To holy hearts and humid eyes. It is the best drunkenness returns a man to royal reason. Skull. À boire. Vas-y, à boire. Ouais, à boire. Et je te plie en deux, moi. Première. Ouais, super. Je prends la première. The honor of Gloucester is at stake. I will not leave these lands to run collapse at ale like a cat. 4, 6, ouais, il en faut que 6, ça. C'est bon, je rattrape plus tard. A bit green, friend. On est ex-aequo.
un tout petit peu de vent. Ouais, votre sol il est pas droit les mecs hein. Ah merde. You're sweating. Ouh, il a repris de l'avance. Enfin il reprend du terrain. Ouh, c'était serré. Good effort, Tewdwr. This merriment feeds my soul. Here, another drink on me for allies new and old. Of all the elder men I've met, you are the most unburdened. What is your secret? None. It is well known. The burdens I carry will soon leave this world with me. So drink to my life and death. Death. I am to be sacrificed in the Wicker Man as king of the harvest. Like Elderman Simkin before me and all before him. Horrible barbaric practice. A burnt offering after poor crops. They hope well-fed gods will smile upon them. A true father sacrifices himself for his people. Gives his all, his blood and flesh. A great honor, but a sad fate. When you speak these words, it reminds me of the Christ. Aye, lad. Now you can see how a man like myself sees the value in both. A toast then. To Elderman Coonan. Joyous and generous. Let each man show him loyalty until he suffers death. My friends, you are kind to me. I'd like to toast my successor, Tewdwr. May he wear the horns head high. C'est pas comme ça que ça va pousser mieux hein. Weak. What is this? Water. I feel like Thor chugging oceans. No effect to my head or step. You heard the woman. Give her something stronger. This'll work faster than any tonic. Good. Give me visions of all creatures that roam these hills, and the sore head tomorrow to pay for it. Wow, that tastes awful. It feels good, though. Eivor, speak true. My feelings be damned. I have been an arse. Do not deny it. And I, for that, I am sorry. Il est pas si méchant que ça. Horse is ours. Yes. Soft words from the heartless heathen. Only fiercer than fire among ill friends. I can be very as nice as a spring gale. And how nice is that? Non mais faut pas déconner non plus. Tewdwr, with Gunnar and Brigid's marriage, our clans will unite. But we could join by oath as well. Oh yes, my first ally as Elderman. I accept. We shall make an oath. How do we start? Yeah, the greatest oath and the greatest union. To the oath! The treaty! The greatest! Il est complètement bourré. Oh putain, on est beurré comme de pas permis. More ale to seal our friendship? This way. Look out for the black sow. Sow, like pig. Flaming pig. Chases you home at night. Silly words to scare silly children. You see magic as the stuff of children's dreams. Oh putain. Eh bonjour monsieur. I judge too much. Truths I half believe. Foolishness sometimes takes my tongue. I have to piss. Putain.
A great blackness chases stars across the sky in great whirls of color and light. Whoosh. Here we are. Right inside here. Ça sent l'arnaque. Tewdwr! Tewdwr! Non mais on est déjà passé là. On était beaucoup plus loin. Vous avez cru qu'on s'en rendrait pas compte, Ubisoft là? Tu fous ma gueule? Tewdwr! Where are you? Je croyais qu'on tenait mieux la queue que ça quand même. C'est quoi ce délire? Il va être mort. Ah non. Il est en vie. Il se fait attaquer par des poules. Ils sont complètement beurrés les deux. Une immense gueule de bois le lendemain matin. Par contre, j'aurais pu dormir sur le bouclier quand même. Hell's breath. What happened last night? Ah. The effects of that draft still cling. Non. Il y a du sang partout. Tewdwr! Are you here? Oh, j'ai eu 2 Mastery Points. C'est cool ça. YouTube, on s'arrête là pour cet épisode. Je te reprends tout de suite.